2024 bisini chongmari lekhanano twiwi srangsalo Sabrum Nogor Panchayat ni conference hall o kaisa songchajakha dibosiyo kormosala gonona kormi tei micro observer rokno twiwi. O kormosala o Assistant Returning Officer Sabrum bwkhasteni bwkhastepha Shibajyoti Dotto, khorok thamsi micro officer tei khorok doksi vote lekhanairokno twiwi srangsalo kormosala songchajakha. Wainwi yapri khe khlaijakha o kormosala. Puilani yapri o Assistant Returning Officer Shibajyoti Dotto phungni damchisao vote lekhanairokno samung tei khlaithairokno twiwi koklam salaikha. Aboni ulo micro observer rokno twiwi diporni damchinwini jorao teisa ulnini yapri kormosala songchajakha. আমাদেরকে জানাবে। আমাদের যে গ্রুপ আছে, গ্রুপে এখন মেসেজ দিতে পারেন, আমাকেও ব্যক্তিগতভাবে ফোন করতে পারেন বা আপনাদের যে দীপকবাবু আছে, দীপকবাবুকেও জানাতে পারেন। ক্যান্ডিডেট, তারপরে থেকে আপনাদের কেউ এইগুলো থেকে ন্যূনতম আপনাদের